igama lam ndingakhona ntoni. Ndiqale kwaLouis Agri xa kuqala i-program last year ngo-August xa kuqala inyanga. I don't want to lie, it was devastating. Stress nje every day because there was absolutely nothing to do. Noba khona mhlawumbi into oyicingayo ukuyenza ngenye ixesha, you need capital, akho capital. Then uLouis wafika wasiqokelela singabantu abatsha, then sinento yokwenza every day and sifumana isephu ekupheleni kwenyanga, so akusafani nakuqala. Firstly, xa u-unemployed akukho lula ukubana mhlawumbi xa usiva nge-opportunity kwenye indawo uphakame uye, udinga imali. So uLouis wenzile okokubana zibe khona iisendi zokokuba mhlawumbi xa kho into evela kwenye indawo uyakwazi ukuphakama uyokwenza ii-CV zakho, uprintise, then ukwazi ukuaplaya. Uyakwazi futhi nokuthi mhlawumbi noba unengxaki onayo ikhona isentana ekhoyo. Ndizibona ndingumfama ke in future because of uLouis. Bendingeyazi negadi ke mna, ndikhule ekhaya kuhlakulwa but ndingakwazi ukuhlakula ndingenayo neklu. So I could say yonke into ndiyifunde apha. Ndizibona ndingumfama omkhulu. I have my own garden ekhaya, ndityale ngesandla sam ngenxa yeskill endisifumane apha kuLouis. I have my own tools esiziniweyo apha kuLouis and ziwanele wonke nje umsebenzi wesitiya sasekhaya negadi. Futhi zibenefithe ngohlobo lokokubana nabanye abantu ekhayeni who are willing to help you ngesitiya eso, ii-tools zonke zikhona zikwalapha. Sifundiswe ke nangendlela yokuba ii-tools zigcinwa kanjani, azikabi nayo ne-corrosion, zirayithi nje because siyazi okokubana you use ii-tools then xa ugqiba ngazo uyaziklina uzipheke away so that zingazuspreda ii-germs okanye zibe corroded kwazona.